Damina sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang di minggu palimahon dung Epipaniason, hata ni debata saor tuhita, imana tersurat di Evangelium Markus bidusada ayat 10 onom rodi ayat 20. Songonom mahatana laos ta paihut-ihut dungi dinamardalani ibana di topi ni tau Galilea di idama si Simon dohot si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakko jalana tu tawi ay pajala do nasida. Jadi dok Yesus matu nasida ihut tok kamuam bahenokku dohamu si jala jolma ditor ditadikun nasida macalai laos mangihut baniban. Jadi dung dumau otik didalani siani di idama si Jakobus anak ni si Zebedeus dohot si Yohanes dongan nasa amai di bagasan parau dodang nasida pature-turehon jala nasida dungi manigor di jauh manasida gabe ditadikun nasida ma ama nasida si Zebedeus na di parawi rap dohot aka anak gajian laos rodo nasida mangihuton iban ido sah oras madihita saluhut damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus isi do na dikuari si huton Yesus dikuari do saluhut na porsea si huton Yesus ala itu tudo saluhut na porsea si huton Yesus. Songo dia do tutu rumang ni aka si huton Yesusi ibaritahod do di bagasan turpukon namardalani do Tuhan Yesus do tau Galilea laos di idama si Simon dohot si Andreas na sumapakpot jalana tu tawi jadi do Yesus matu nasida ihut tok kamu au bahenokku do hamu si jala jol Yesus do nama jou jala nama milik sisian jala Yesus do nama milit jala majau jolma asa gabe si huton iban aso malon ni Jahudi si seat do nama milik guruna alayadul marasing do na pinatupan ni Yesus nalaho majau jala milik sisianna Tuhan isa diri do nama jau jala milik sisianna ido bahe ganup nasa namangi huto Yesus iguari do na pinilit ni Tuhani gabe si hutok Kristus molotung rope portibiom madok ia haporsiaon gabe pilihan manang jolma isa diri nama milit dang songoni yanggo diaka pangatusion ni na porsea di Yesus Kristus Tuhan isa diri do nama milit jolmai asa gabe si hutoniba damang dainang nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus isi do na pinilit ni Yesusi gabi si huton iban takas di bagasa trupukon di baritahon ay si jala dekedo si Simon dohot si Andreas songoni si Jakobus dohot si Yohanes di jauh Tuhan Yesus do nasida naopat gabi si sian ni Tuhan Yesus na parjulu ia akas si jala deke manang pardek manang nelayan dang nagabi masuk tu horong namar sangap hati hai boy do honon masuk tu horong ni namat nadi marginal hodo nasid alai dada tu holan sian partek kiri jauh jala dipilih Tuhani nagabi sisian molot apa ihut-ihut do di barita naulii dipilih Yesus do muse sisianna sian horong si jalobeo aka pengangguran na suarung karejuna songoni nang zelotis dijalani sian saluhut na kalangan manang horong do di jauh jala dipilih Yesus nagabe si huton iban hamu dongan saha porseaon na hina kolong si tirwot do hawoloon ni sisian naopat na jino ni Yesuson imaha awloon manadikon na perlu si tadikonoton asa takas mangihut do Yesus ditadiko si Simon Petrus dohot si Andreas do ulaon nak mardeke
ditadikon si Jakobus do si Yohanes ulaon na mardeke nang amana sidap si Zebedeus alai rikot do boto otak ia manadikon dang marlapatan 50 jadi dakya dibolokon sisian nao paton keluargana manang naturasna songoni nang ulaon di parkunahon nasida doi lahomat dukung ulaon nasida mangihut do Jesus ditadikon ulaon dohot naturasi asabui do nasida konsentrasi mangihut do Jesus dohot marsiajar sian Jesus diulahon na songoni asa harus sukses do nasida masarikot parwaonoton niat calon pangula songoni ganup na sahuria di papahenan songon sisean na pinilit na nijo ni Tuhan Yesus marhite-hite turpuko damang daina adong dua turgas nama saya perlu di hatahun Yesus tunawapat alak nagabisisian na parjolon na parjolo ima mangihutton Yesus na didokna ihutok kamu dohot na paduahon majala jolman manang didok Tuhan Yesus bahenok kudu hamu gabe si jala jol lahomat didik sesian nai dikuari ma songon sikola na mardalat-dalan na pinajongjong ni Yesus tuak kasisian manang tu dia Yesus lau ikon ihutonon ni sisiani jalana sida marsiajar sian gadup na niula dohot na hinatahon ni Yesus manang boi ma dokonon kuliah dohot praktek sadalam mai diganup nasa akaparnguluan ni sisiani si huton ni sisian ni Yesus dohot do pangalaho nang habuyon ni Yesus mentalitas ni Yesus iko gabi mentalitas ni sisian nai hatauon manang keahlian ni Yesus iko boy dikuasai sisiani parjolo mai hatauon taringot tu isi buku nabadia manang padan narobi iko ni hutonon ni sisiani Yesus maboto takas lapatan ni natar surat di padan narobi dohot akka baga-baga taringot tu Mesias na disurirakon niat kapanurirang na julu dohot haguguk na dihadirion dohot diulaun ni Yesus Kristus sian hatauon taringot tu isi ni padan narobi ikolam takas tadaun nasida Yesus guru nama milik nasida gabisisean napaduahon mangihut tu si iko dapot ni sisiani hatauon pamalum namar sahid babali si bulis manang tod dinahudar paheheon namate payas sonaka hahuliton napatuluhon ikon ihutonon ni sisiani Yesus di hatauon makatai marsual jawab taringot tupude sian hata ni Jahuba dohot akapati ni si Musa napawapaton ikon ihutonon ni sisiani Yesus mangulahon ruhuk ni parnguluan obartu podan di buku nabadia napalimahon ikon ihutonon nasida gerakan pembaharuan nasida di masyarakat nang diganup nasa akka parnguluan napaunokon ikon ihutonon ni sisiani Yesus dinaporsuk manang dinasonang jala songon Yesus nasida setia sahat tunamate pola mate tarsilang dibahin Yesus do uji coba tu sisiani ati nang bui tolap nasida patuduhon pangihutonon nasida di Yesus ima ditiki disuruh Yesus akka sisian nailah homa baritahon harajaun banua gicangi hurian ni Tuhan na tardok pangihut ni Yesus sinuangon ikut takasma pangihutonon na tu Yesus jala diulahom malapatan ni hata ni Yesus ihuton hamua napi natorang nakaning tak kuasai ma isini bibeli badan narobi dohok badan nebat tahatidak komatakas jala tapararat isi do Yesus taulahom ma ulaon pamalum namar sahid alak namar sahid dohok hajol maun manang masyarakat namar sahid malomahi tamak katidak ko barita nauli taringot tu Yesus tarlumobi tuaka namak kasuguhut Yesus dohok hak Kristenon mangulu mahita hobar tu poda ni Tuhan Yesus Kristus
aingolutta siganu pari ido jamita tarlumobi tuaka jolma na humalia tapai baru makaruhu ni paradato dohok bako-bako ni hajol maut asalam apitu poda ni Tuhan Yesus jala lambui mangalubah hamajuan di jama jala ikon masatia hita tu Yesus di naporsuk manang dinasonang manang sadi hari nape sahat ro dinamati marhite turpukon diaropon Tuhan Yesus dosisian nai gabi si jala jolma dakolas si jala deke manang si jala na perlu tungulu si ganu pare dakola gabi si jala arta portibion unang adong sian pangihut ni Yesus gabi si gadis jolma si jala jolma ima ak si sian ni Yesus nama nakuk jolma na songo dia pe asa dipauli ha jolma onna gabi jolma si tutu gabi jolma na porsea di Yesus namar budaya nadingkan gabi jolma namar pangalaho si pujion gabi jolma nama mora di partodion dohot di habisuhon nang di paratau gabi jolma nabui perbagau di tongan di masyarakat manang di hajol maun gabi jolma si buat dami si ulahok kolong agape dang maribar jolma si jalauni na pogus na mora na padde na oto na martihas na kopas na marsahit na sehat manang na hipas borua bawa partani partiga-tiga pardeke pardaladalan pengusaha manajer buruh pejabat rakyat biasa paragama dohot naso paragama na takang manang na burju dohot lan na asing rumang ni hajol maut sudinai ikut jalaon ni sisian ni Tuhan Yesus gabi pangihut ni Yesus asa masuk tu harajau banua gicang naung songgop tu tanaon ibagasak karajau ni sudi jol maut ditopa jala dipauli gabi siut tu Yesus tona ni Yesus adorang somanaik ibana tu banua gicang madok laho mahamu podai hamu masaluhuk bangso di hamu mana sida tu bagasan guar ni ama anak doho todi parpadia laos ajari hamu mana sida mangaraduti nasahata na kupati koni tu hamu ai idama saina dong anakku do hamu ganu pari rasi ro ajal ni hasianganu mardomu tu ulaunon sisian ni Yesus takas marguru tu Yesus saliling ni 3 tahun jala tamat do nasida boy do honon songon na diwisuda do nasida tiki haroro ni tod di parbadia pangihut ni Tuhan Yesus sinawai ngope ikot totong do marguru tu Yesus saliling mangulu ibana asa manotong ibana gabi si jala jotma sudi do diboto Yesus marsaur do ibana tu hatoropan tu pejabat tu tokoh agama tu rakyat tu si boto surat tu si jalobeo tu ragam masam ni berua tu Yahudi tu naso Yahudi dohot tua kana asing naso hagwaran horong na dison parsaurani dibahen lahomat jalajol dang dihabiari ibana atik na di jalojol mai poda dohot hanguluan na binuanna manang dang di jalo nasida sadok sudi jolma diarahon di jala ibana arong do jolmai na mangkarpasi laos lari muse adong doi na pitor burju mangoloi dang di parsoal hot Yesus songon na didok na diupamana taringot tu panabur ni boni ido adong boni na gabi bui marparpui 100 lopit alai adong na lapungon manang mago ala ni pamukki ni portibion parsuruon ni Yesus asa gabi si jala jolma ido turuga si ulah honon niaka si uto Yesus laho pahepang harajaun di banua gicangi bahek kaluaun ni portibion jala sangap di debata mana masu hita saluhutna patu pahon haguguun bisuk nang saluhutna ganup nasa pasupasuna asa talupita gabi halak Kristen tutu sisian ni Yesus namangi hutut Yesus ya pudi jala maniru manggulahon
kobar tu pajowon doho pamiliton ni Tuhani diganup nasagul mit ningguluta. Amin.